Wanê ew me îsa tu karixêt me dîtîn birê ve ew pîre jinê gazî kirîn ka bextê xwedê tewara me biwerin ew defrê re fatisîn. Me dît jinkeka kore û zelamê jî kore bû û defr wisa têtin ez heta nikte mirov ku tu nabînîsin defr wisa têtin. Tirêkara vînê re biçîkê tu wê destî dabûn kesê xwe neşaxin ser dest kesekî de hal hemiyê nexweş bû. Ew xelkê timir ew xelkê veşar. Dê nivîsim înşallah xwe dê nivîsim tu bi te hinêrî wa bihin. Şiravîna me ji dûrê heta vê wextê. Şîrîn e, misax e. Hemê razî me bê şîrîn. Bextematî Nevrûz 6-7 roj bîyan rêkeve. Kurikê ji birsa da hewa bî sar bî sarmayê rê da şîr nebî ez bidimê. Ji birsa da destê min da re. Hariç. Boşaldım. Hadi kardeş. Çekilin bak. Buraya direkt. Çekilin hadi yukarı. Hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Felanen malê me hemî birsîne, derman nîne. Em bê serûberî, av pîs e, Tirk jî zadîna avêjin dermana ew ê diyê îlacî biçiket me hemî mirin destê me de. Gelek xelk mirin. La beyna şevek û rojekê de heftê tiştek mirov mirin. الحطب الذي تجمعينه لإشعال النار وطهو الطعام لم يكن بوسع الرجال جمعه. أثبتت جيدا أهميتك في طريق الهروب وأديت دورك على أكمل وجه. إلا أن شبابك المعهود قد ذهب عندما كنتم تهرعون إلى الكهوف هربا من قصف المدافع والطائرات. حينها كان القرويون يشيدون بك ويسمونك امرأة بألف رجل. إذا ناضلي لتنسين الشيب. ذهبت إلى ذاك الزحام أمام حاجز الجيش التركي، وقفت هناك. كنت في انتظار أن تحصلي على ما يأتي من مساعدات. الجنود الأتراك قد سدوا الطريق أمام الناس ولا يسمحون لهم بالتقدم باتجاه البلدة التي لجأتم إليها. كانوا كالجدار في الطريق وبأيديهم أسلحتهم وكأنهم سيذهبون لجبهة القتال. The young Turkish conscripts are أحيانا كانوا يجربون شجاعتهم فيفكونها من أكتافهم ويطلقون النار فوق رؤوس اللاجئين. بچه دوره بچه چرخ مدیر دکوزی Yürü. Hadi bir saniye, güzel. Yürü.